Si Akashvani Itanagar, Ziro kala siiro ka Tanii program mi miilin bili. Siiro nunu kapyo japa Tanii puyo mi tapa todo. Siiro puyo mi ka luku linii si hagi sunya. 9th G20 Parliamentary Speakers Summit mi New Delhi ka Yashobhoomi ho Prime Minister Narendra Modi bulyo muko bila miitii hala lukodo. Hiika summit ka theme mi Parliaments for One Earth, One Family, One Future hala atela miitii. Hiika summit mi Spain, Italy, Saudi Arabia, Oman, South Africa ho European Parliament chika ganda hoka 25 speaker sadan tare dubula miitii hala lukodo. Hera, hiika summit ho Sustainable Development Goals, Sustainable Energy Transition ho Women-Led Development chikan topics ho sessions miigla tare miikindo hala luko laludo. Kolu Thursday alo ho Namsai ganda hoka Moron mi wata hii, state government mi molu mi PRC bilimpe hala lula mass rally ako miigla miitii hala lukodo. Hiika rally mi All Moran Student Union, Moran Unnayan Parishad, Moran Jatiya Mahila Parishad la Moran Mala Sanskriti Vikas Kendra ata hii miigla miitii. Hiika alo ho Moran Student Union ka Legal Affairs Secretary Hurojit Moran lupa lalu nene, Moran mi wata hii bilu kaka Namsai hoka dukunii, ho molu agu dali refugee mi upa lima, hopa state government hii molu ka community mi PRC mi bilila miido koda hala mo ato speech ho lupa lalu ne. Ministry of Home Affairs ka Joint Secretary Pousami Basu kolo Thursday alo ho Tawang ganda mi kaka hala atii. Hiika alo ho Tawang hoka DC Kanki Darang, SP DW Tongon la hiidali hoka officer sata Joint Secretary Pousami Basu mi Tawang ka Urgyen Sangpo helipad ho reception bila tare miitii. Hera, hiika alo ho hoka officers akwa pana ata hii Vibrant Village Program pugo mi lupa lalu nene, ini kuni pulo barkhi ura ho Tawang District ka administration sata Tawang mi agu dali mi wata mi chindo pa ano aya awareness bila miitii, ho molu ka hala miiko hopa Tawang ho tourism abu yala tare yekindo hala molu lupa lalu ne. Indian government ka kolo ka Israel hoka judge potanii hii, Israel hoka 252 Indian citizens mi buro New Delhi airport ho baling gela miidoku hala lukodo. Hiika mi wata mi ka baling geliku ho Union Minister Rajeev Chandrasekhar mo miila airport ho ala miitii. Hera, operation aje dali hopa ka aninii judge mi Indian government hii Israel ho potala miitiku hala Indian embassy hii luko lalu ne. Naharlagun G sector hoka Government Secondary School ho kolo Thursday alo ho district level school safety training cum orientation program ako miigla miitii. Hiika training program mi 300 school teacher sata dubula miitii. Hoka teacher sata mi ato ato school hoka himi ata mi pasugas madopa, henko hempisla dadopa, niitam pana tonse khenyo biikindo nii, hiika pugo mi luko la miitii hala lukodo. Kolo Itanagar Capital Complex ka Mayor Tame Phassang la ngunu state ka Chief Secretary Dharmendra mo anyi Itanagar hoka sanitation, building bylaws, city master plan ho infrastructure ata mi ka miilyang miita sanii pugo rago mi taka tare sila meeting ako dukun sila miitii. Hiika meeting mi Commissioner UD Pawan Kumar Sain miila dubula miitii hala lukodo. East Siang ka DC Tai Tagu kolo Thursday alo ho East Siang District ho Beti Bachao Beti Padhao scheme mi miiko bila miitii. Siika scheme simi ngunu India ganda hoka child sex ratio ichiya la ka liko hopa, ho nyima ata mi empower miidupa hala 2015 anya ho Prime Minister Narendra Modi mo miiko bila mii hala DC Tai Tagu mo luko lalu ne. Hera, siika Beti Bachao Beti Padhao scheme mi Ministry of Women and Child Development, Ministry of Health and Family Welfare la Ministry of Human Resource Development hii implement miila miikindo hala tare luko lalu do. Siiro ka Tanii puyo luko sanii hemkane.